болур эдим насыплы. Радио бла излейле шейитлени ызларын. Къайтара да айталла, эс бёлдюре, атларын. Тынгылайма, шош болуп, мен ауур сёзлеге. Хап-хазырма джыларгъа, мылы уруп кёзлеге. Балам, мени бир эшит, кёп сакълатдынг, бир ой де. Кёз джаууму къурутдунг, къоймай тынгы джюрекде, деп тыкъсыгъан ананы кёз аллыма сюедим. Эсим аулай дунияны, анга джууап изледим. Ма бу джылдан, бу элден эгечимден джукъ билген билдиригиз, дейдиле Волгограддан, Киевден. Эт джууукъла бир-бирин излейдиле тарала, радиодан болушлукъ чыгъармы деп кёл сала. Джукъум кетип маякга, тынгылайма, ким билсин, мен таныгъан адамны сорулсала адреси. Кечем ётдю джукъусуз, мыдах кёзлю танг атды. Ёлгенлеге бушуум ачылыкъны танытды. Джангыз къалгъан ананы мен болайым баласы, кётюрейим, анам деп, джюрегинде джарасын. Эгечлик да этерге джетерикди болумум, мен алагъа болушсам, рахат чыгъар солууум.